Патӑрьел районӗнчи Турханти волонтер-медиксем Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Вӗсем ентешсен сывлӑхӗпе ҫеҫ мар, кулленхи пурнӑҫӗпе те кӑсӑкланаҫҫӗ, май килнӗ таран пулӑшаҫҫӗ. Халӗ, сӑмахран, хастарсем ялти пушӑ пахчасенче ҫӗрулми лартаҫҫӗ, кӗркунне вара тухӑҫа ватӑсене валеҫсе параҫҫӗ. Шӑпах ҫак ырӑ пуҫарӑва ҫӗршыв шайӗнче хакланӑ чи лайӑх социаллӑ проект номинацире вӑл палӑрнӑ. Волонтерсем тата нумай усӑллӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Хальхи тимуровецсем пирки тӗплӗнрех сюжетра. Тури Чакӑра пурӑнакан Борис Матросов патне волонтер-медиксем пушӑ алӑпа мар, ҫӑкӑр, сӗт, ҫӑмарта илсе килчӗҫ. Арҫын пӗчченех пурӑнать, тӑванӗсем хулара. Тӑтӑшах килсе ҫӳреймеҫҫӗ. Ватӑна ентешӗсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернипе пӗрлех хальхинче сухалне хырчӗҫ, ҫӳҫне касрӗҫ. Та ӳссе кайнӑ кунта сан иртнипе танлаштарсан. Иртнинче сана веҫ кунта тирпейлесе хӑварнӑччӗ. Борис Матросов хӑйне манманнишӗн хӗпӗртет. Нумаях пулмасть волонтерсем ӑна туя ӑсталаса панӑ. Халӗ урама тухма та меллӗрех, тет арҫын. Ҫапла ҫамрӑксем таврари 12 ялти ватӑсене тимлесе тӑраҫҫӗ. Волонтер-медиксен ушкӑнне район больницин Турханти уйрӑмӗн врачӗ Анатолий Кольцов йӗркелесе пырать. Вӑл пӗччен пурӑнакан арҫынсене ытларах тимлӗх кирлине палӑртать. Ҫак 20 ҫул хушшинче ӗҫленӗ хушӑрта ӗнтӗ куратӑп, что ялсенче чӑнах та пӗччен хӗрарӑмсемсӗр пуҫне тата пӗччен арҫынсем пур. Пӗччен хӗрарӑм патне кӗрет, мӗн чухлӗ пӑхатӑп эпӗ, унӑн таса, тирпейлӗ, мӑнукӗсем килсе каяҫҫӗ. Ун патне кӗретӗн, те ун ҫиччӗри ҫын пурӑнать, те ҫитмӗлти бабушка сакӑннӑ пулать, ну тирпейлӗ. А вот енчен те если кӗретӗн таки ватӑ пӗччен арҫын патне, вот ҫитмӗлти, сакӑрӑннӑри, умӗнче такӑнса ӳкен. Вунӑ пӗччен хӗрарӑма илсессӗн, например, ыратать тесе мӗн те пулсан ыратать тесессӗн, тӑххӑрӑшӗ больницана каҫҫӗ. Пӗри каймасть. А если, например, вунӑ арҫынна илсессӗн, например, пӗри каять, наверное, кайса килме, чӗнчӗҫ, таҫта вот ӗмӗр тӑршшӗпе ирттернӗ, ун ответственноҫӗ юлнӑ та вот, ман кайса килме, а тӑххӑрӑшӗ каймасть. Ҫак шухӑша тӗпе хурса икҫӗре яхӑн арҫын сывлӑхне шыҫӑ чирӗнчен тӗрӗсленӗ. Вуннӑшӗн кӑтартӑвӗсем специалистсене иккӗлентернӗ. Вӗсене Шупашкарта тӗплӗнрех тӗпченӗ. Диагноз икӗ ҫыннӑн ҫирӗпленнӗ. Чире шала кайма паман, операци тунӑ. Сӑмах май, Анатолий Кольцов хӑй те хирурга вӗреннӗ. Тухтӑр ӗҫне суйлама амӑшӗпе аппӑшӗн тӗслӗхӗ хистенӗ ӑна. Халӗ вара Анатолий Валентинович хӑй те ҫитӗнекен ӑрӑва медицина профессине алла илме хавхалантарать. 2020-мӗш ҫулта Турхан шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ ҫӗр ытла ача тухтӑр е фельдшер пулма кӑмӑлланӑ. Икӗ ывӑлӗпе хӗрӗ те врач пулма ӗмӗтленеҫҫӗ. Анатолий Валентинович ҫамрӑклах ватӑсене пулӑшма ҫӳренӗ. Вунсаккӑрмӗш ҫулта Раҫҫейре волонтер ҫулталӑкне пӗлтерсен тин ӑнкарнӑ. Иккен, ырӑ ӗҫӗн ячӗ те пур, тесе шӳтлет мӑшӑрӗ Алина. Чӑнах та, хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, вот, волонтерство, а, ӑна укҫа параҫҫӗ ун чухлӗ, ҫавӑнпа ӗҫлет вӑл. Пирӗн те пӗр пус та памасть. Вот. Если сан вот шалта пур тӑк, эс тӑватӑн ҫав ӗҫе. Если шалта ҫук тӑк, сана та волонтерство та кирлӗ мар, ним те кирлӗ мар. Вот унпа ӗҫлес тесен укҫи тоже кирлӗ. А вот ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ экологическое волонтерство теҫҫӗ, вот хутне пуҫтарап вӑл. А тимӗр тӑмӑр мӗн чухлӗ айккинче выртса ҫӳрет, ӑҫта хумалла? Просто кайса пар та, просто ҫав укҫана ӗнтӗ ырӑ ӗҫ ҫине яма пулать. Тимӗр-тӑмӑр, кивӗ хут пуҫтарса йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ. Ӑпӑр-тапӑра тирпейлемелли хатӗре вара вырӑнти усламҫӑ парнеленӗ. Ӗҫлесе илнӗ укҫапа ачасем чылай усӑ тунӑ. Пӗлтӗр, тӗслӗхрен, 20 чӑх туяннӑ. Ҫулталӑк хушшине пин ытла ҫӑмарта ватӑсене валеҫсе панӑ. Ҫӗрулмипе те тӑтӑшах тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак проекта федераци шайӗнче хакланӑ. Чи малтан ман килчӗ кӳршӗ, хирӗҫ кӳрше пурӑнать, эп тет, хулана кап тет, пӗччен пурӑнаймап тет, тӑвансем патне кап тет, ман пахча пур, мӗн те пулсан тӑвать, а только курӑк ан ӳстер терӗ вӑл мана каларӗ. А юрать терӗм. И этот, ну, тепӗр кӳршӗ патне кайрӑм та, тип, сухаласа пар-ха пахча ҫам пек, ҫам пек тӑвасшӑн. И кайнӑ ачасемпе ӗнтӗ, ҫам пек ӗнтӗ пуш пахчана эпир пӗр ҫулталӑк тӑршшӗнче кӑҫал ӳсет улма. Улма лартрӑмӑр, пуҫтартӑмӑр. И вот куртӑр мӗнле ырӑ ӗҫ турӑмӑр тет. Ачасем, ачасем хӑйсем те савӑнса кайрӗҫ, чӑнах та. Унсӑр пуҫне экологипе ҫыхӑннӑ проектсем те йӗркелеҫҫӗ хастарсем. Тимӗр-тӑмӑр пуҫтармалли савӑтсем ӑсталанӑ. Ял халӑхне майӗпен ӑпӑр-тапӑра тирпейлеме хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫуркунне вара шӑнкӑрч вӗллисем туса ҫакаҫҫӗ. Кӗртрен. Турханти волонтер-медиксен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки пӗр сюжетра каласа та пӗтереес ҫук. Ҫавӑнпа та эпир вӗсем пирки программа хатӗрлерӗмӗр. Паттӑрсем пирӗн хушӑра кӑларӑма пирӗн телерадиокомпани сайтӗнче курма пултаратӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вероника Павлова, Дмитрий Макаров, Святослав Петров.